kutero kuti kusakhala pamodziko kusachita zofana nazi ndi zipembedzo zonsezi zatipangitsa. Ameni. Chifukwa chipembedzo china chikuti tivule chani? Sabato polowa. Ameni. China tivale chani? Akorona popemphera. Ameni. China tivale chani? Zawaiti potani? Amen. Ndi zimene zachititsa kuti mitima yanu ikonda uchimo koposa kutani? Kwera mtima. Ameni. Kutero ndikutsikimizirani kuti munthu sayera ngati Mulungu samuyeretsa. Kutero sisepita kumuyeretsa wina wake koma zuthera pati. Aloma akhoza kuyeretsa inake koma zuthera pati. Ndikukumbutseni. Ameni. Kuti mtumiki uja amati Yesu amalinda dzanzino la ndani? Koma simukunditani. Akadza wina amene mumutani. Ameneyo ndi mneneri onyenga. Kutero nonse muli zipembedzomo zakumwamba iwalani. Koma mukafuna tulukani lero. Ameni. Chitani chisankho chosamalira moyo wanu mudatsala nokha m'matakatu. Amen. Mauthenga anu anakhala ongokusangalatsani. Chifukwa mmakonda akazi awiri mwapita chombe chokonda kalyani? Tosaletsa mita. Chisilamu. Ameni. Ndamati chifukwa choti mmadya chamba mwapita kuchani? Kuchilast. Kuti muzikadya chani? Ameni. Chifukwa ndino okhwima chifukwa mwapita kusisepipa. Nemukumvako bwino. Ameni. Ndipo simungatuluke lositafuta maka chifukwa cha zokondweretsa za munthu. Ameni. Koma ngati mukufuna kumwamba lapanilizi. Uthenga umukaumva muchoka kuti? Mubwera kwa ndani? Kwa Yehova. Ambuye akudalitseni. Amen.